Croeso chi yma i'r Gell unwaith eto yn Lôn y Ffrwd ym Mangor. Ydy gwylio'r newyddion ar y teledu dyddi yma'n dueddol o godi'ch pwysedd gwaed chi. Dros y penwythnos diwetha, bu llawer o drafod ymhlith gwleidyddion a newyddiadurwyr ynglŷn â gymryddhau oddi wrth y lockdown. Mi oedd Mark Drakeford, Nicola Sturgeon ac Arlene Foster wedi rhoi neges eitha clir nad oedd dim llawer o newid i fod. Ond awgrymodd rhai o'r papurau newydd diwedd yr wythnos fod pethau'n mynd i newid, a Boris Johnson yn mynd i gyhoeddi diwedd ar y cyfyngiadau. Rwan fydd oedd dy Sul, be nath Boris i ddatganiad, a doedd dim diwedd yn mynd i ddod ar y cyfyngiadau, ond mi oedd rhai pethau'n mynd i newid. Wan, dwi ddim eisiau gwneud pwynt gwleidyddol fan yma, ond mae'r ddryswch sydd wedi bod ers hynny wedi gadael llawer yn ansicr ynglŷn â beth sy'n cael ei ganiatáu a beth sydd ddim. Doedd neges bellach ymlaen o Sul o Stryd Downing mae ar ddi mercher oedd y newidiadau i ddod, nid ar ddi llun fel y dywedodd Boris. Doedd pobl ddim yn siŵr os oedd y rheolau yn rai ar gyfer Lloegr yn unig, neu oedd o ar gyfer y Deyrnas Unedig i gyd. Doedd dim eglurder iawn ynglŷn â pwy oedd i fynd nôl i'r gwaith, neu hyd yn oed a fedre cyflogwyr orfodi rhai fynd yn ôl, na be oedd yr amodau diogel yn y gweithle wedi iddyn nhw fynd nôl. A fydde pobl yn teithio o Loegr i fewn i Gymru neu'r Alban heb sylweddoli fod y rheolau'n wahanol yn y gwledydd hynny. Ac am fod y neges yn aneglir, mi oedd ddryswch mawr yn llenwi'r wlad. I bobl fedru gwybod yn iawn beth sy'n digwydd a beth ddylen nhw'n wneud, mae angen neges glir, fel mae'r Beibl yn deud, ystyriwch offerynnau di-fywyd sy'n cynhyrchu sŵn fel ffliwt neu delyn. Os na seiniant aenodau eglur eu hunain, sut mae gwybod beth sy'n cael ei ganu arnynt? Ac os yw'r utgorn yn rhoi nodyn aneglur, pwy sy'n mynd i warfogi hun i'r ryfel? Ddoe, o'n i sôn am glywed a nabod llais Duw. Waeth i ni gydnabod, dros y degawdau diwetha, mae neges ddigon aneglur wedi dod oddi wrth yr eglwysi am sut mae clywed y llais hwnnw, na hyd yn oed be mae Duw yn ei ddeud. Fe gafwyd hyd yn oed esgobion ac arweinwyr rhai o'r eglwysi yn gwadu rhai o gredoau sylfaenol y ffydd draddodiadol. Fe ddywedwyd nad ydy beth ni'n gredu ddim yn cyfri cyn belled bod ni'n glen wrth bawb. Ac ar un adeg, ydych chi'n gweld, pe byddech chi'n holi pobl Cymru be oedd yr eglwys yn ei gredu, mi fydde pawb yn gwybod. Ond heddiw, does gan y mwyafrif does gan nhw mor syniad lleia be di ystyr dilyn Iesu Grist. Ffordd orau dybio ni o bod be ddyle neges yr eglwys fod ydy mynd yn ôl i'w dechreuadau, a gweld be oedd neges yr apostolion ac yn wir be oedd neges Iesu Grist ei hun. Ac yn ddiddorol iawn, mae yna gysondeb rhyfeddol drwy'r cyfan. Da ni'n darllen wedi i Ioan gael ei garcharu daeth Iesu Galilea gan gyhoeddi efengyl Duw a dweud, mae'r amser wedi gyflawni ac mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr efengyl. Bellach ymlaen fe gyhoeddodd yr apostolion cynnar yr un neges. Edifarhewch ynte, a throwch at Dduw mwyn dileu eich pechodau. Ac yn wir mae hyn yn barhad o neges y proffwydi'n tydi. Os oes na un rheswm yn egluro'r llana sydd yn byd, yna mae geiriau'r proffwyd Eseia yn rhoi'r ateb i ni. Nid aeth llawr arglwydd yn rhy fyr i achub, na'i glist yn rhy drwm i glywed. Ond eich camweddau chi a ysgarodd rhyngoch a'ch Duw, a'ch pechodau chi a barodd iddo guddio ei wyneb fel nad yw'n eich clywed. Ar efengyl, neu'r newyddion da, ydy fod Iesu wedi dod i ddwyn cymod rhyngddon ni a Duw, drwy dalu pris yn pechodau ar y groes ac atgyfodi'n fuddigoliaethus y trydydd dydd. A dyna pam roedd yr apostolion yn cysylltu edifarhau gyda rhoi ffydd yn yr arglwydd Iesu. Edifarhewch, medden nhw, a bedyddiau'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist maddeuant eich pechodau. Rwan, bydd rhai'n deud mae neges i roes o'r blaen oedd hon.
Ond yr adeg mae'r eglwys wedi bod yn oleuni yn y byd ydy pan mae wedi bod yn ffyddlon i'r neges i'w chyhoeddi yn glir i'r byd. Nid gwaith yr eglwys ydy priodi hyn i ysbryd yr oes, neu fel y dywedodd rhywun. Os bydd yn gwneud hynny, bydd yn fuan iawn yn cael ei hunan yn wraig weddw. Wrth gwrs, mae yna lawer mwy i ddeud, ond rhaid i'r neges yma fod yn gwbl glir fel sylfaen i bob dim arall fyddwn ni'n ei ddeud, oherwydd fel y dydodd Pedr wrth Sanhedrin yn Jerusalem. Nid oes iachawdwriaeth yn neb arall, o blegydd nid oes enw arall dan y neb wedi rhoi i'r ddynolryw, y mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch dy fod ti wedi rhoi neges glir i'n byd. Fod ti wedi cyhoeddi Iesu fel Emmanuel, Duw gyda ni. Fod ti wedi deud wrthon ni am gredu ynddo fo, rhoi'n ffydd ynddo fo. Fod ti wedi cyhoeddi'n eglur iawn. Mae gwaith Iesu oedd nid dangos y ffordd, ond bod yn ffordd i ni. Ac wrth i ni ddod ata ti wedi troi oddi wrth yn pechodau, ac ymddiried fod y gwaredwr wedi cymryd yn beian i'r groes a'i clirio nhw i gyd yna. Arglwydd, da ni'n credu dy fod ti yn rhoi bywyd newydd i ni. Da ni'n gweddio bydd y neges hon yn dod yn eglur i'n gwlad, i'n cymdeithas y dyddiau yma. Gad i bobl yng nghanol breider bywyd ac yng nghanol ansicrwydd Covid-19, gad i bobl ddod o hyd i graig yn efengyl Iesu Grist. Amen. Wel, beth bynnag sydd yn mynd i ddigwydd yn gwlad ni, pa bynnag arweiniad mae'r llywodraeth yn mynd i roi i ni, a gobeithio bod ni'n gweddio bod y llywodraeth yn cael doethineb. Dwi'n gobeithio byddwch chi gyd yn cadw'n ddiogel, a dewch yn ôl fory i glywed mwy. Dan eich bendith.